Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru. Masalli wa sallim barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi aswa'in. Nama ba'du. Rame jamaahnya gini-gini, itu dikelola oleh manajemen. Ada masjid yang kelihatannya sepi, jamaahnya ya sedikit tapi kadang-kadang diridhoni Allah. Kenapa? Karena masjid itu enggak menjadi problem sosial bagi komunitasnya. Saya beri contoh, masjid rame tentu baik, nggak perlu saya ceritakan, karena masjid rame itu ya mesti baik. Masjid yang banyak jamaahnya tentu baik, itu nggak usah dibicarakan. Tapi ada beberapa masjid yang sepi, tapi Allah itu suka. Kenapa? Karena lembaga agama itu nggak boleh mengganggu sistem sosial. Jadi kita tidak pernah tahu cara berpikir Nabi. Yaitu banyak kan sahabat habis sholat duhur, ba'diyah di masjid, qobliyah di masjid. Apa kata Nabi? La taj'alu buyutakum kuburan, cung nak apik aja mbok entek-entekno ning masjid. Omam ya bagai keapian. Rumah kamu jangan jadikan kuburan. Jadi sholat sunatnya di masjid, ba'diyahnya di masjid. Pulang-pulang tanya, "Mah, makannya di mana?" Terus marah-marah karena kurang disediakan makanan. Kan lucu kan? Di masjid qobliyah, ba'diyah, pulang-pulang tanya apa? Makanan. Tersinggung lagi kalau belum disediakan. Akhirnya apa? Anak-anak kita yang kecil kenangan melihat bapaknya itu apa? Bapak itu orang yang kalau dari masjid tanya makanan dan marah kalau tidak kesampaian. Coba kalau kamu datang dari masjid sholat, kenangan anak kamu apa? Bapak itu orang yang kalau datang dari pergi sholat. Sehingga kenangan anak-anak kita ini melihat kita sholat sujud di rumah. Jika Nabi membahasakan apa? Jangan jadikan rumah kamu sebagai kuburan, kasih jatah sholat. Sehingga ulama mengatakan jamaah itu paling baik itu di masjid untuk jamaah fardu. Untuk sholat sunat beberapa malah sebaiknya di rumah. Sehingga saya ini sebagai kiai ya sering bingung. Bingungnya kadang ada orang terlalu overacting, ingin masjidnya ruame sehat. Yang satu enggak. Saya ini sering dipamiti. Biasa akhirnya bingung. Bingungnya ya barokahnya ngalim itu bingung. Kalau enggak ngalim malah enggak bingung. Karena ya sudah harus gitu. Sampai tak beritahu ya. Nabi awal ngendikan itu ju'ilat lanal ardu kulluha masjidan. Semua tanah Allah itu hakikatnya masjid. Apalagi ini rumah kita. Anak kita biar menyaksikan saat kita sujud, saat kita baca Quran, saat kita ngaji. Kalau semua ini di masjid, kemudian Anda di rumah taunya makanan, menuntut ngopi, menuntut kenangan di keluarga kita kurang baik. Makanya Nabi membahasakan apa? La taj'alu buyutakum kuburon. Jangan jadikan rumah kamu sebagai kuburan. Apalagi ada pepatah lagi, al-ummu madrasatul ula. Ibu adalah madrasah pertama. Coba kalau kita ngajarin Quran di rumah, ya tentu masjid ya tetap ada kegiatan, tapi jangan sampai mematikan rumah. Sehingga kita sebagai ulama itu ada masjid rame ya seneng, ada masjid setengah rame ya gak apa-apa, asal efeknya menyebar ke masyarakat. Jadi ramenya masjid ya baik, tidak rame kalau yang rame ibadah di rumah-rumah juga baik. Maka dulu zaman Nabi Musa malah istilahnya waj'alu buyutakum qiblata wa aqimus sholat. Jadikan rumah kamu sebagai kiblat, sebagai tempat ibadah. Coba kenangannya Nabi kalau sholat malam itu di rumah apa di masjid? Di rumah. Sehingga Aisyah punya kenangan sampai hatta waromat qodamau, sehingga kakinya Nabi bengkak. Dan Nabi alami saja. Kamu kira Nabi sholat punya kayak anak-anak sekarang kan yang ada ruang sholat, ternyata hanya dipasang sajadah sama tasbih, nggak pernah dipakai. Kalau Nabi enggak, yang dipakai Sayyidah Aisyah itu ya tempat sholat. Sehingga kata Aisyah, Nabi itu sholat di tempat tidur saya. Kalau Nabi sedang berdiri, kakiku tak selonjorkan. Kalau Nabi sujud, kakiku tak ingkerkan. Ya di tempat Sayyidah Aisyah tidur itu Nabi sholat. Pas berdiri kan berdirinya Nabi lama, Aisyah selonjor. Pas Nabi mau sujud, kakinya diingkerkan. Segampang itu Nabi. Akhirnya apa? Kenangannya Aisyah sebagai istri itu doa-doa tahajud, doa-doa. Coba kalau Nabi tahajudnya di masjid, Sayyidah Aisyah tidak punya kenangan doa-doa apa? Sehingga kita harus ngikuti ngaji. Sehingga kalau nuruti teori ya
sholat itu ibadah. Sebaiknya kalau ibadah ya di tempat ibadah. Tidak seperti itu cara pandang. Kata Nabi, semua buminya Allah adalah saksi kita ketika ketemu Allah. Semakin saksi itu banyak, maka semakin baik. Maka kalau sholat sunat, kesunatannya itu pindah-pindah tempat. Tapi ya jangan terlalu habis di sini terus pakai mobil ke sana gitu. Iya, kalau pas di perempatan ada orang cantik nggak jadi diterusin nanti. Tapi ini sama saya cerita ya. Jadi di antara mengkaji Quran itu mengkaji cara Allah membuat khitab. Dan yang kunci semua adalah Allah adalah zat sing otoritatif, malikul umurikul, ya, pengendali dari semua. Maka kalau nyifati Allah ya tetap yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu may yasha. Ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku teng hadis sahih mutawatir niku, as-sholatu khairun maudhu'un fa'aktsir aw aqilla. Kula balen malih. As-sholatu khairun maudhu'un fa'aktsir aw aqilla. Jadi sholat itu kebaikan yang sudah bawaannya dulu. Jadi sudah bawaannya sholat itu kebaikan. Maudhu itu sesuatu sing asli. Pokoknya sholat itu mesti api. Sebab niku ngendikane Nabi, cek kowe ngekeh-ngekehno jumlahe sholat, cek jumlahe napa sih? Dalam konteks artinya sholat fardu karuan nggih, kaifiyahe karuan, aturane karuan. Terus sholat ini wonten disebut an-naflul mutlak atau sunat mutlaqah. An-naflul mutlak atau sunat mutlaqah itu pantangannya hanya 3, enggak boleh ba'da subuh hatta tatlu asyamsu sampai srengenge napa meletek. Enggak oleh pas waktu zawal. Nggih niku antarane mriki pinten nak dhuwur nggih 12 5 menit. Wis pokoke meh dhuwur niku mboten angsal. Iki jenenge wektu napa? Zawal. Terus nomor 3 ba'da asar nganti napa? Surupe napa? Srengenge. Larangan 3 sholat ini bisa dibatalkan kalau ada sebab yang mukorin. Misalnya bar ngasar kok ana wong mati, berarti kita angsal sholat napa? Jenazah. Utawa kue bar subuh mlebu masjid terus dia wudu. Niku ana ulama sing darani tetap sholat tahiyat napa? Masjid. Mergo sebabe nggih dukhulul masjid. Jadi hanya ada pantangan niku wau. Niki rungokno tenan nggih. Nah terus yang menjadi kontroversi mulai zaman ulama ngantos sakmangke itu kaifiyah kados traweh. Wis ora usah tersinggung niki ilmu. Teng riwayat-riwayat Bukhari Muslim Nabi nu nak witir itu 9 rakaat. Lam yakut minhunna fi akhirihinna illa wahidah. Di Nabi nate sholat witir itu 9 rakaat enggak duduk sama sekali, mau terakhir duduk pas ke-9 terus salam. Nah, sebagian riwayat Nabi memotong sholat itu sholatul laili masna berarti 2 8 terus 1 witir. Niki rungono tenan. Sehingga ketika ada sholat traweh yang 4 rakaat tanpa tasyahud, sebetulnya secara fikih pasti kita sepakat sah. Karena kalau 4 rakaat tanpa tasyahud pertama, kenapa kita katakan sah? Karena Nabi malah pinten songo, lebih seru dong. Buat ini karena yang menjadi kontroversi. Nah, dan tidak satu pun ulama di dunia yang mengatakan tasyahud awal itu wajib. Sampean yakin tasyahud awal wajib nopo sunat? Sunat. Artinya khasnya hukum sunat itu gimana? Kalau ditinggalkan tidak batal. Berarti misalnya ono tarawih 4 rakaat berturut-turut, berarti tidak ada masalah karena yang ditinggal artinya tasyahud awal yang kita yakin itu hanya sunat. Tapi dasar ra cocok itu tidak ada masalah. Dalile apa ya? Dalile ra cocok. Lah sing darani masalah padahal darani tasyahud awal iku sunah. Kowe salat zuhur tasyahud awal sunat atau wajib? Sunat. Nak sunat tuh khas ya, ditinggal batal lho ora? Mboten. Tapi nak sing ra cocok ya batal. Hukum ono cocok ra cocok. Mboten iki kula terang. Nah, traweh itu yang kontroversi niki teng kitab Majmu' karangan Imam Nawawi. Ya akal-akalane tiang-tiang niku. Kula nganti sakniki kan mboten nate ngimami, tapi nggih tak kandhani imam. Soalnya niat ngakali pangeran, tapi pangeran bakali ya ora kena. Ngeten, ini dawuh Imam Syafi'i. Tarawih itu kalau terakhir kan pinten 3 rakaat.
Kan 2 rakaat dulu. Lalu pas 2 rakaat itu pas witir, yang witir kok tarawih. Yang terakhir witir 3 rakaat itu 2 rakaat sampai niatnya witir nopo. Witir. Setelah 2 rakaat sampai salam ndak? Salam. Itu menjadi sholat teraneh di dunia. Karena kue muni witir tapi jumlahnya 2. Nah, itu sholat teraneh nopo di dunia. Terus sampean muni ngene, mboten Gus maksud kula niku telu tapi lurus sih. Berarti kayak kudu nerangno pangeran, kudu kamu pangeran kayak penjelasan. Gusti ini 2 sementara loh, nanti ada. Karena jika Tuhan tidak kamu kasih penjelasan, akan aneh kan disebut witir, tapi rokaatnya 2. Maka kamu harus niatnya Gusti ini cicilan witir. Nah, sehingga jangan kira engkau 2, tapi ini nanti 3. Nah, itu makanya setiap bilalnya atau matinya kan solu sunnatan rokataini minal witri. Jadi diumumkan sholatlah 2 rakaat tapi yang satu paket dengan cicilan witir. Lah itu lucu. Karena Anda sekali bilang itu witir berarti Anda bohong kan, nyatanya 2 rakaat. Tapi kritiknya Imam Syafi'i ini kan lucu. Imam Syafi'i yang imam kita itu mengkritik itu sholat aneh kalau begitu. Sholat itu kalau sudah salam itu dianggap sholat mustaqillah, sholat yang mandiri. Nggak bisa sholat kok bertakluk dengan sholat setelahnya. Sholat itu kalau sudah dimulai takbir diakhiri salam ya selesai dan menjadi sholat yang mandiri. Nggak bisa sholat yang mandiri nih. Engkau nasibku ngenteni yang satu itu. Iso sholat harus selesai yo. Selesai. Sebab itu seharusnya witir agak resiko ya orang rakaat langsung tasahud awal engkau terus tambah sak rakaat kados mirip maghrib lah, mirip apa? Maghrib. Tapi itu kan masalahnya tidak populer juga. Nah itu akhirnya diakali wa shollu sunatan minal witri nggih. Mriki ono minal witri kan? Itu kalau diterjemahkan sholatlah kalian paket witir tapi ganjil sih, paket witir tapi gendep sih, tapi sementara Gusti tapi kan kita bingung itu cara pangeran itu bingung tenan ngadepi. Nah, makanya itu nak cara kula ya ora usah dijerok-jerokno pokoke ngene iku. Ya dadi barang keliru kadang ya muga-muga sepuro pangeran ya ora usah ngono. Jadi nak salat ya nak cara Sayyidina Utsman itu memang beliau bilang 2 rakaat itu berdiri sendiri karena sholat itu setiap 2 rakaat selesai. Setelah salam itu selesai. Nanti yang witir ya 1 witir. Makanya 2 itu rasa ana witir-witiran cara Sayyidina Utsman. Muga Nabi dawuh wa autir bi wahidatin. Kemudian salat-salat Anda yang 2 itu ditutup witir. Berarti ya yang salat kedua ya sholli sunatan ya biasa saja nafal mutlak. Enggak usah nyinggung-nyinggung napa witir. Nggih. Loh ini penting sekali karena nyatanya ada witir kan? Nyatanya tidak nopo witir. Lah nanti yang satu terakhir witir. Ya tapi adatnya ngoten iki. Jadi ini perlu sampean ketahui, sholat itu memang banyak masalah di secara fikihnya. Karena tadi kalau sampean niat witir, setiap sudah salam itu kan berarti selesai dan berdiri sendiri. Lah kok suwe-suwe nak rakaat sing terakhir batal lah berarti sing ngarepe melok batal. Mergo sak paket koyo capres mbek napa? Cawapres. Ya ora iso salat kok ono. Nah itu paham ya. Terus niku kefiah. Di sampean memang akal-akalan tengene witir pun bener solu sunnatam minal witri rakaataini. Jadi niku rontok bener ya rontok ngawur dadi ngawurnya itu tadi wong sholat itu mustaqillah setelah ditutup salam selesai kok bergantung. Hanya nasib 2 ini kan bergantung setelahnya kan? Mana ada sholat kok sudah ditutup berkaitan. Mulane kula niku nak witir ya ora tau tak niati witir. Mun kula ora cocok mbek pengumuman niku ora pati cocok. Dadi kula tapi kan kula makmum. Ora malek dihisab kan cara salah ya. Usolli sunatan anut imam tengah ati kula pun supaya nah ame salah ya malah salah nak bener ki melok napa bener tepak-tepakan ngoten mawon. Jadi kula niku wong alim fikih tapi paling tersiksa kok kalah mbek adat, kalah mbek napa adat. Nentang adat ora apik jare Nabi kono umume wong wis melok umume wong. Nek wong bento ya melok napa bento.
Nah itu ngintikan Imam Syafi'i, harusnya punya rasa malu orang yang mengatur sholat sedemikian rupa. Sebenarnya sholat itu niatem salah lah, keliru lah. Wong sholat itu wis apik, ora usah detail-detail napa niat. Lalu dari Imam Syafi'i kowe mlebu masjid niat duha ya untuk tahiyat masjid, niat tahiyat masjid nek waktu duha ya untuk duha. Karena wis barang apik, wis piye-piye tetep apik. Ngono, dadi ora usah ribet-ribet niat ngono bae, wong barang apik. Paham ya? Tapi kan sederhana kan sebenarnya kita tidak perlu bulat, tidak perlu apa? Bulat. Paham ya? Terus ini penting. Nah, terus yang ketiga masalah kesunatan jamaah dan tidak. Ini kalau terang detail. Menurut hukum fikih, tahajud itu jelas gak disunatkan jamaah. Witir juga gak disunatkan jamaah. Tapi semua ulama yang bilang tidak disunatkan itu nggak ada yang memfatwakan hak batal kalau berjamaah. Jadi tidak ada yang bilang dikatakan batal kalau jamaah. Cuma tidak disunatkan jamaah. Tapi Rasulullah itu pernah main di salah satu sahabat di waktu duha. Sahabat itu sakit, ingin ngundang Rasulullah, kepengen dalamnya di kenangan nanti tinggi sholat sinten Rasulullah. Ternyata Rasulullah ketika sholat, anak-anak dan istrinya yang sakit tadi ikut jamaah dan Nabi membiarkan. Bahkan Nabi sempat ngatur soft. Padahal itu satu bentuk sholat yang kategorinya agak disunatkan apa? Jamaah. Itu makanya Imam Nawawi bilang sholat-sholat yang enggak disunatkan jamaah itu masih boleh jamaah. Seperti witir, duha. Nggih, tapi aja terus jadi gerakan tahajud bersama. Nah niku kula ora cocok nih. Wong ora kepengin tahajud kok dijak napa? Tahajud. Kula nggih nate dipamiti Gus ana tahajud bersama. Cangkem ora usah. Wong sing ngeloni bojone yo lagi ibadah, bocah ibadah sing ora enak meni lho. Mergo jare Nabi wis jelas wa fi buti ahadikum sedekah. Dadi kowe iku malah lucu. Wis ibadah kok bocah apa? Ibadah. Jadi sing ngeloni, lho ngeloni ra kudu ngeloni bojo, ngeloni anak iku ya napa? Ibadah. Takokno ruhen. Nak ngeloni bojo gak di masa depan ngeloni apa? Anak. Ngeloni anak nggih napa? Ibadah. Ning omah jaga anak bojo timbang dhewean nggih napa? Ibadah. Mulane kula nu rapati cocok nek ana tahajud bersama oleh tapi aja dadi gerakan. Nak sing pun nglampahi nggih monggo, sing umate seneng nggih monggo, itu tetap baik. Tapi baiknya bergantung sejauh mana ini tidak dimasalkan. Sekali dimasalkan tetap tidak napa baik. Karena nanti punya akibat yang sedang baik diajak baik yang lain, dari baik nikmat menjadi baik gremeng, itulah itu perkara kan. Hanya orang kan sepakat kan nak ngumpuli bojo ibadah, kabeh ulama sepakat kan. Dan itu penggemarnya banyak. Terus dijak ibadah yang penggemarnya sedikit. Dasar imamnya ra cocok. Lah itu kan resiko agama dikomentari kan tinggi. Makanya tidak usah dimasalkan. Sing kelon ya keben, sing turu ya napa? Keben karena turu ki ibadah kan. Wong turu niku mari ra maksiat. Wong zina mergo apa? Mergo ora turu. Wong maling mergo ora turu. Wong ngrasani wong mergo ora turu. Mulane kula nate cerita teng ngaji niki ana ulama wali. Saking senenge ibadah nganti janggal. Ana gak wali sing makome kaya aku. Didudono wali sing saurip-uripe kok turu kecuali salat fardu. Yaiku wali sing setingkat kuwi. Mboten trimo Gusti tapi niku kok turah turu ya takokno sesuk. Kena apa kok turah? Jebule tak takoki kena apa jenengan turah turu. Ya wong turu ora iso maksiat. Tapi nak kue poso tahajud jenenge wong melek tepatine nduk ndi-ndi tetep paling selamat ku apa turu. Akhirnya ngakoni jebule alim kuwe lah ya dadi turu iku iso dadi wali. Ke wong turu ora ngarah zina, ora ngarah maling, ora ngarah ngrasani wong. Dadi mulane akeh wali sing berangkat saka napa turu. Mulane Ashabul Kahfi ku wali sing kramate ku turu suwi. Mergo turu iku nak tepak. Niku iso dadi napa? Wali. Mulane kenapa kramate Ashabul Kahfi napa? Turu. Tapi aja tiru. Iki cerita ilmu, dari ilmu ora kudu setuju niku niki ilmu. Difaham nggih dados. Kula piyambak pribadi belum pernah tahajud jamaah sama istri saya. Kula piyambak ki jarang tahajud. Tapi memang saya beritahu kalau sholat-sholat yang kesunatannya itu tidak jamaah, sebaiknya jangan dipaksakan jamaah. Karena kadang fadilahnya disirron. Kalau baleni malih seperti sedekah. Kalau zakat wajib itu sebaiknya diumumkan supaya orang tahu bahwa dia sudah melakukan kewajiban.
Tapi kalau zakat tidak wajib, sebaiknya sirron, sebaiknya rahasia. Begitu juga sholat jamaah itu kenapa baik di sholat fardu? Karena kalau yang tidak jamaah kan dikira dia tidak sholat, makanya kesunatannya sholat fardu nomor jamaah. Tapi selalu potensi riya, sum'ah, pamer itu ada, sehingga ada sholat-sholat yang dari awal didesain supaya tidak kelihatan orang, yaitu sholat nggak usah berjamaah, plus baik di rumah. Semua ulama ijma sholat sunat itu baik di rumah apa di masjid? Di rumah. Di rumah, di dalam kamar sama di kamar tamu, ruang tamu, baik di dalam kamar. Bahkan Nabi nyebut sholat fiko ibaitiha, di kamar paling dalam. Nah, bagaimana mungkin sholat yang sudah didesain sirron begini, misalnya kayak tahajud, disunatno bengi-bengi ben ra wong roh, disunatno ning jero kamar ben wong ra roh. Jebule jamaah kan jadi aneh kan. Tapi kan nentang ya goblok, barang apa kok mbok tentang. Ya tapi kowe tenanan ya goblok kok ora sunah Nabi ku. Mulane enggak boleh takok itu yang jenengan takoki kok ngubang bul. Makanya aku wong alim dadi bingung. Bingungnya iku mergo akeh ilmune ora kok koyo bingungem. Tapi yang jelas peminat ibadah kelon itu lebih banyak. Ini maksud mesti ini. Karena Anda harus sepakat kan kelon itu apa? Ibadah. Kita sepakat kan. Dan itu peminatnya banyak. Itu sekali ada pengganggu pasti dikomentari tidak baik. Padahal pengganggu yang ngajak tahajud. Itu akhirnya kan tahajud jadi korban dikomentari gara-gara pengganggu. Nah itu yang saya tidak senang. Dieling-eling. Kalau Anda orang soleh, kemudian anak Anda pamit mau sekolah di Jerman, pilihan Anda mengizinkan apa enggak? Karena potensi jadi fasik ya tinggi, karena di tempat-tempat mas. Potensi berdakwah dari daerah yang untuk daerah yang tidak ada dai-nya menjadi ada. Itu mesti ulama itu berdebat. Misalnya punya anak pamit mau kembali atau keluarga. Yang satu cara berpikir optimis. Awal ada dai di beberapa negara Eropa itu ya barokahnya imigran, pekerja, mahasiswa. Dan semua itu bumi Allah, harus ada tasbih, harus ada tahmid. Dan itu harus dimulai dari kemauan atau mengizinkan anak asuh kita ke sana. Tapi di sisi yang lain potensi jadi fasik itu tinggi sekali. Wah, iman pas-pasan. Nah hal-hal seperti ini itu pasti jadi perdebatan. Dan kita harus menjawab. Dan tadi kayaknya di semua Basul Masail Pondok Salafiyah jawabnya pede semua, nggak ada ragu, nggak ada khilaf. Baguslah kalau pede. Meskipun nanti mungkin ada ulama lain yang cara berpikir apa? Berbeda. Sehingga ini saya cerita ya. Sehingga di kitab-kitab fikih, misalnya saya kok hidup di Bali sudah punya komunitas ngaji. Itu kok saya pindah ke Sukorejo sini, banyak ulama yang mengatakan haram karena membiarkan bumi Allah yang sudah pernah ada orang yang sujud kemudian ditinggalkan kosong dan kemudian dikuasai orang yang tidak sujud, jadi dianggap itu pembiaran. Jadi banyak di kitab Qalyubi, sarahnya Mahalli, jika ada seorang muslim yang hidup di negara orang kafir, dia nyaman, tidak dapat teror, itu nggak boleh lagi pindah ke negara Islam yang sehat. Karena takutnya li Allah yastauliyal kafir tilkal buka, supaya bumi itu tidak dikuasai orang kafir. Jadi ini hal-hal yang para fuqaha itu harus berdebat. Karena ini masalah-masalah furu'iyah. Sehingga mulai dulu ya banyak ulama yang nyun sewu berpolitik, mulai Wali Songo sampai sekarang alhamdulillah yang minat banyak. Mungkin bedanya ikhlas sama tidaknya. Tapi kalau saya pernah dikeluhin utusan dari ya komunitas Islam Indonesia itu dulu itu ceritanya banyak yang dari Kamboja. Dari kalau dulu orang cerita itu orang Cempa. Itu setelah di Indonesia besar Wali Songo dan Brawijaya 5 itu sudah mulai oleng, itu singkat cerita mereka berpikir ingin bikin kerajaan apa? Islam di Demak Mintoro dengan raja pertama yaitu Raden Fatah, karena Raden Fatah ini putra Brawijaya. Padahal setelah jadi kerajaan ini era cucu sudah konflik, berebut kekuasaan.
Akhirnya sampai jadi Jipang, jadi Jogja, jadi Solo dan seterusnya. Tapi kata Mbah Mun itu tetap barokah kata. Karena orang Islam terus terbiasa mimpin. Sekeliru-keliru sidik, semoga orang Islam biasa mimpin. Sehingga zaman Mbah Hashim ya sudah mimpin Masumi, zaman Ki As'ad pengaruhnya besar, sampai sekarang Kiai pengaruhnya besar. Nah barokahnya Kiai pengaruh besar ini sampai moral jadi ukuran. Misalnya sekarang ada calon bupati kok nggak sholat itu pasti kalah. Jadi sholat itu jadi tolak ukur untuk calon apa? Bupati. Meskipun mungkin punya efek pura-pura sholat, tapi nggak apa-apa lah. Sementing moral ini jadi ukuran. Sementara yang di Thailand, di Patani, itu karena dulu pelajarannya tasawuf, itu orang nggak ambisi mimpin dunia. Tahu-tahu dipimpin. Dan akhirnya nyuwun sewu ya saage Islam-Islam yang dulu terlalu tasawuf karena nggak punya pengalaman memimpin, akhirnya lazimnya konsekuensinya hanya dipimpin. Tapi Islam Indonesia beda karena kulino mimpin itu akhirnya dari orang Islam biasa menjadi Islam yang sholat sampai Islam yang bisa ngaji itu bisa mimpin negara. Tentu yang paling populer dimulai Gus Dur. Jadi ini sesuatu yang barokahnya istihad para kiai, sementing Islam kulino mimpin. Jika di Indonesia itu barokahnya itu, kebaikan itu jadi tolok ukur. Ada orang kok terkenal koruptor, atau terkenal nyuwun sewu selingkuh, atau terkenal apa, itu pasti tidak jadi. Karena moral itu menjadi tolok ukur. Dan itu adalah politik para kiai. Jadi ini saya cerita, dan itu negara juga akhirnya untung, karena seleksi agama sama negara itu sama-sama kiai ya bilang negara harus dipimpin orang soleh, negara juga bilang seperti itu. Nah, ketokohan-ketokohan para beliau-beliau ini yang maulah bekerja sama dengan Umarok. Kita tahu dulu Pak Harto ya rawuh ke sini ketika Muktamar 84, rawuh ke Ki As'ad, ketika mau kembali ke Khittah juga dirembuk oleh ulama dan Umarok. Dan akhirnya ini menjadi negara yang alhamdulillah semoga selalu menuju baldatun thayyibatu wa rabbun ghafur. Nah, kemudian di sini saya tabarruk dengan Said Muhammad, gurunya Kiai Haji Azaim. Saya mau cerita tentang amaliyah tadi. Saya sebetulnya nggak niat bacakan bab itu, gara-gara ada khataman jumlahnya banyak saya jadi pusing. Ini panitia tanya, khatam betul apa enggak? Iya Gus, khatam betul. Tapi kayaknya saya tidak yakin itu. Karena saya ini kan dari pondok tahfidz itu. Biasanya anak khataman itu ya rodok bodoni itu. Wes dibaca buanter sing nyemak ya mendelok pojok etok. Mergo kebanteren. Nah, akhirnya lafat-lafat yang di tengah itu enggak di apa? Baca. Tapi ya semoga dimaafkan Allah lah. Yang jelas itu enggak. Tapi saya mau cerita ya. Jadi cara berpikir Said Muhammad ini nanti juga saya teruskan di Ma'had Ali. Ini saya baca ya. Di antara yang diyakini madhab Malikiyah, ini saya baca saja teksnya. Jadi ada riwayat namanya, kalau Said Muhammad bahasakan itu Ataqoh Somadiyah. Kalau di Indonesia kadang orang bilang Al-Ataqoh Al-Kubro, yaitu dengan membaca surat Ikhlas. Di sini jumlahnya hanya 100 kali, Kila 1000 kali. Tadi berapa teman? 700 juta ini sudah susuk banyak ini. Di sini hanya 40, riwayat lagi 100, 1000. Terus sama tadi berapa? 800 juta. Wah ini sudah susuk ini. Itu anak cucu sampean pasti masuk surga itu kalau gitu. Ini saya baca, ini kitabnya Said Muhammad ini. Suratul Ikhlasi wal Itqu minan nar. Akhrajat Tabrani fil Kabir an Fairuz ad-Dailami wa wa ibnu Uftin Najasi. Wa qad khadaman Nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Orang ini jadi khadimnya Nabi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'a qul huwallahu ahad mi'ata marratin fi shalat aw ghairiha kataballahu lahu bara'atan minan nar." Ini hanya berapa ini? Mi'ata marrah. Berarti kalau satu orang itu cukup 100. Tadi sudah untuk 7 turunan tadi, untuk orang berapa? 800 juta. Ya, untuk 7 turunan cukup ya? Cukup. Untuk 7 turunan. Ya sudah susuk ini, sudah susuk ini.
Waduh, ribet ini. Nah ini tak cari pembenarannya, ini supaya keren. Ini di halaman 188 Abwabul Farad. Warwa Ibrahim bin Muhammad al-Khiyari fi fawaitihi an Hudzaifah marfu'an. Man qara'a qul huwallahu ahad alfa marratin faqad ishtara nafsahu minallah. Berarti 100, ada riwayat lagi 1000. Nanti tak carikan lagi yang berapa? 1 miliar mungkin. Jangan banyak-banyak. Nah ini saya baca ya. Wa hadzal adatu huwa al-ma'rufu bi ataqatis somadiyah. Wa qad nassa jama'atun mutaakhiril malikiyah ala istihbabi ataqatis somadiyah wa haddu ala qiraatiha wa istimaliha. Minhum Asy-Syaikh Abdus Salam Al-Asmar sak teruse ini. Jadi kullu haula'i istahabbu ataqatas somadiyah ma'atirafi ba'dihim kal misnawi bi syiddati fi hadisiha. I'timadan ala anna hadza minal fadha'il allati yutasahalu fiha. Faman sa'a yasta'milaha roja'a khusula ma fiha fala ba'sa bidzalik ala syarti alla ya'taqida thubuta dzalika anin nabi sallallahu alaihi wasallam hatta la yaqa fil kizbi alaihi. Jadi intinya itu silahkan Anda bikin jumlah sesuai versi Anda, yang penting Anda jangan kampanye kalau itu perintah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena kalau kamu atasnamakan Nabi kemudian jumlahnya sampai 800 berapa? 800 juta, berarti Nabi mengajarkan masyaqqah pada umatnya. Jadi cukup yang riwayat itu di sini hanya 100 sama 1000. Jadi kalau jumlah tadi untuk 7 apa? Turunan. Jadi kamu harus ditutup dengan doa, ya Allah, semua itu bukan untuk saya tapi untuk 7 turunan. Tolong catat ya Allah. Karena itu. Jadi artinya gini loh ya, orang Indonesia yang sering mempraktekkan ataqosomadiyah itu bukan tanpa dalil. Ternyata dalam madzhab Maliki, saya masih ingat ketika mbah saya kandung, bapaknya bapak, asmane Mbah Nur Syam, itu wasiatnya minta dibacakan 4.000. Yang baca pas itu ya bapak sama anak-anaknya. Dan kemudian alhamdulillah zaman akhir itu mulai agak ngawur. Kalau ada acara itu wong liya kon maca anake mlebu metu gak melok maca. Itu keliru, saya jamin itu keliru. Saya sering kalau mimpin di rumah, kalau yasinan di tonggo-tonggo kok anaknya gak maca, saya keluar. Bapakmu wong liya kon maca, kata saya gitu. Jadi itu menurut saya itu yang jelas, saya sampai ngisi begini. Yang ada riwayatnya itu idza mata ibnu adam in qata amaluhu illa min salasin shadaqatin jariyah au ilmin yuntafa'u bi awaladin sholihin yatullah. Itu tidak ada di hadis au kiyayin sholihin yatullah, kata. Yang ada itu awaladin apa? Sholihin. Jadi anaknya harus ikut, kalau tidak ada usah, kata. Akhirnya anaknya udah tinggi terus gitu. Akhirnya tak kei jagung paling akeh, kula mendet sithik. Wong aku ora anake kok. Kadang-kadang enggak, orang lain baca buahnya anaknya mau mlebu metu mau enggak no tamu mbek rokokan. Itu harus ditobatkan itu. Keliru itu. Karena nasnya bukan awkiyayin solihin tapi awaladin solihin. Ini bukan provokator, ini memang ya harus seperti itu. Nah terus tentang tadi la ilaha illallah yang didawuhkan Gus Azaim, la ilaha illallah itu penting sekali. Cuma saya mohon itu dielmoni lah. Jadi dulu kalimat ini menjadi spesial karena dielmoni, karena dimulai dari fa'lam annahu la ilaha illallah. Terusannya ayat tuh wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Saya ulang lagi ya. Terusannya ayat tuh wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Makanya menurut mazhab Sadili, kamu diburu baca la ilaha illallah dulu, jangan istighfar dulu. Saya ulang lagi ya. Dalam mazhab Sadiliyah itu la ilaha illallah dulu, nggak boleh istighfar dulu. Alasannya masuk akal. Orang yang kafir 70 tahun itu sekali baca la ilaha illallah itu langsung yughfar lahum ma qad salaf. Sehingga la ilaha illallah sendiri sudah punya kekuatan supaya dosa kita diampuni. Qul lil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salaf. Cara menghentikan kekafiran gimana? Dia melafadzkan la ilaha illallah. Ini kalimat yang begitu saktinya sampai orang yang kafir puluhan tahun itu dosanya semuanya terhapus hanya karena melafadzkan la ilaha illallah. Nah,
Makanya kata Abdul Hasan Asyadili, wastaghfir li dzambika ay bihadil kalimah. Seseorang sah di istighfar itu kalau melafatkan la ilaha illallah. Misalnya ada orang kafir mati kafir, sah nggak anak cucunya mengistighfari dia? Tidak sah karena belum melafatkan la ilaha illallah. Makanya kata Abdul Hasan Asyadili, wastaghfir li dzambika ay bihadil kalimah. Sehingga lafadz ini spesial betul. Tapi kadang-kadang beberapa mursyid cara berpikir lain. Ini kalimah thayyibah harus dibaca orang suci, sehingga mendahulukan apa? Istighfar. Untuk supaya pas ngelafatkan kalimah thayyibah sudah dalam keadaan apa? Suci. Itu juga masuk akal. Tapi secara meyakinkan saya sendiri lebih mengikuti manhajnya Abil Hasan Asyadili karena alasannya tadi, yang kafir puluhan tahun saja langsung luntur dosanya karena melafatkan la ilaha illallah. Artinya la ilaha illallah sendiri sudah bagian dari istighfar. Nah, ya tadi buktinya. Fa'lam annahu la ilaha illallah terus wastaghfir li dzambika walil mu'minin. Jadi orang sah diistighfari itu setelah dipastikan sah tauhidnya. Jadi setelah tauhidnya sah yaitu la ilaha illallah baru sah apa? Diistighfari. Sehingga orang kafir, seolah lagi orang kafir yang mati kafir, anak cucunya tidak boleh apa? Tidak boleh menistighfar. Terus saran saya kedua, la ilaha illallah itu filosofinya itu nafyun li uluhiyati ghairillah wa isbatun li uluhiyatillah wahdah. Filosofi la ilaha illallah itu gimana? Menafikan semua selain Allah itu tidak Tuhan dan hanya menuhankan Allah semata. Nah itu caranya gimana? Caranya kita harus terbiasa ini, karena tadi saya dibilangin panitia ini rata-rata mustameknya atau mustamiatnya ini santri. Caranya gimana? Dilatih pakai logika. Saya berkali-kali cerita kalau ngaji, saya sekaligus kampanye. Allah itu Tuhan yang begitu fair. Untuk menjadi Tuhan, Allah mempersilahkan, ada kualifikasi Tuhan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mulane ngaji, mbek wong alim urip, aja ngaji mbek wong mati. Nah ngaji mbek wong mati iku terus kowe sok-sokan wali, boleh menggolek akeh ngono wae. Ci mbek wong urip. Soalan wali-wali mitos dulang wong mati urusane wali ora urusan paham nggih. Urusan ngaji mbek wong urip ngene iki, engko nek entuk ya didol, nek kepayon ya alhamdulillah. Wong donya iki apa? Donya ya kudu entuk wong apa? Hafid yo payu. Mubalek yo payu, perdukunan yo payu. Enak ning dunya ku enak, pangeran cek apiane. Opo didol kena ning Allah karim. Wong nak tahajud itu munajat mbek Gusti jenengan cek apiane. Agama barang sakral jenengan dol jenengan barno mawon sing ketul. Cara aku dadi malaikat azab ha. Wah. Mulane ra dadi perkarane mangkel tenan cara kula. Oh, boleh didol. Lho jin ngono lho perdukunan jin. Kuduwe didol iso. Mriki ono sing jaga. Kula nate wawancara mbek tukang jebul. Niku piye? Iso nerangno, Den. Wah, seruat pokoke dunyaku. Iya, iso didol kudu. Budal ya saya, budal. Kontrak ya. Oh, iso kabeh dunya. Agama ya kena ya, padha kena kabeh kena. Subhanallah. Repot. Ya, saiki jin balenan. Dadi nak ngono sama iku ya ora mesti maknane sing koyo diceritakno mau kiye desa sing kriyat-kriyat. Tok. Nah, itu paling angel yang ulumul Quran. Apakah lafadz itu ismiyah, apa lafadz itu wasiyah? Nah, kita sebagai orang yang nekuni Quran, maksudnya kita itu ya kita semua lah. Kue barang juga jalalan gawa sawi. Lo kalau orang sering diskusi mulai nyun sewu Mbah Mun anggar diskusi tafsir ya kalian kalau anggar ngendikan tafsir seringnya. Kalau dudutono tafsir itu sing aneh-aneh. Bukan apa kita sing pantes dijak bakas buatan perkara pilih-pilih murid itu buat. Misalnya bakas kue apalah mabadik terus piye ngawitine bakas ku konti Quran rapal tak kok hadis rapal. Apa lo bojal jalut kan terlalu hubungannya. Sampai diskusi ilmu apa tafsir gak nyambung. Ya tak terang no. Nah insun juga sama.
Insun itu orang yang potensi lupa. Welalinan jenenge insun. Nah sekarang syaiton itu mutamarrid, syato atau syatona, ada yang bilang syatona, ada yang bilang syato. Nah syato berarti nunnya zaidah, kalau syatona berarti nunnya apa? Asli. Kullu mutamarridin sama syaitonan. Nah ini bisa ngaji Jalalain iki soalnya setan kabeh. Ketika kowe mutamarid ala Allah, gugat pangeran. Kenapa Gusti ada orang lain jenengan takdir dadi kiai, dadi habib, dadi wali kula kok tetep wis melarat ora habib, wis melarat ora kiai. Penggugatan terus pada Allah jenenge setan. Nah disebut wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduan sayatinal insi wal jinni, setan manusa dhewe. Fakullu mutamaridin 'ala Allah yusamma syaitonan. Sehingga kena muni auzubillahi minasyaitonir rajim. Asline ya auzubillahi min syarri nafsi. Lah karena mutamarid. Nah, ini disebut sayatinal insi wal jinni. Tapi ketika setan itu makna ismiyah, dia punya nama tertentu untuk kelompok tertentu. Ya kita ini pasti tidak setan. Alhamdulillah kan. Kita ini pasti tidak setan, tapi dengan makna ismiyah. Tapi masalahnya kata setan tahu digo pangeran makna wasfiyah. Mesti gue mlebu. Nah, itu disebut sayatinal insi wal jinni. Setan-setan manusa lan setan-setan jin. Semangatnya apa? Setan jin itu senengane nyesatno wong. Manusa luwih nemen. Sesat-sesate dhewe ngajak-ngajak wong. Melarat-melarate dhewe ngurbano wong liya. Isane agama mau iku wis ngomongno, sing untung ndekne agama ora untung. Lah kok untung piye ilmu rong ayat dienggo ngalor itu. Mulai nyai nganti mati ya. Mulai nyai nganti mati. Lah nek nyai ini 20 tahun. Berarti wong Islam mau dikenan ayat loro itu. Jadi bukan repot. Jadi, lah itu saya angel. Tidak ada penulis tafsir atau penulis tafsir kecuali bingungnya urusan-urusan ini. Ya tapi akhirnya ya bingung. Orang bingungnya baru kayak wong duwe insting, duwe nurani. Ya lalu ya iso. Kayak ini sing ngaji-ngaji ini kan aslinya ya tidak sealim sing peneliti, tapi ya iso. Terus disimbol bahwa Islam ngokon apik ninggal elek. Wis iku bener. Wis satu titik bahwa Islam ngokon apik ninggal elek. Wis gak penting. Mau iki wasfiyah ta ismiyah ora penting. Gak penting. Nah, saya kira mubalek balik nih mubalek. Dhisik kata mubalek itu sakral. Mergo mubalek orang yang menyampaikan agama Allah dengan ikhlas. Ismiyah. Sehingga mubalek bisa keren nabi mubalek. Nabi ngendikan ala hal balaghtu. Aku es nyampaikno. Balighu anni walau ayah. Tapi saiki mubalek itu namanya sudah ismiyah tapi ganti generasi. Angger wong geleme mulang kok ngenteni dikai panggung. Ya, apa mulang yang ngenteni dikai panggung. Ngenteni disebut Soibul Fadilah wal Karum. Dhisik ku yo ora angger wong kangen pangeran terus wong liya diulang, ketemu petani ning dalan yo diulang, ketemu wong melarat ning dalan yo diulang sak kecekel. Saiki apa mulang yang ngenteni yo gak ono panggung. Panggung ora pas gremeng. Son sita merah pas yo gremeng. MC ini salah nyebut Soibul Musibah ngamuk. Gak misalnya MC ini Rahmat Ayu kan gremeng gak misalnya. Gak menarik, membaliknya kelakuan ini. Jadi itu ada pergeseran nama. Itu tunggale kaya Rien Salafi. Kalau ijek emot pondok-pondok kita itu bangga disebut as-Salafi. Nah saya ini kiai-kiai mau merisak, oh Salafi mantul. Mereka maknanya sudah bergeser. Isi al-ma'had as-Salafi yo keren. Saya ini mau di Salafi yo. Haula itu apa? Ya rasa diterang pokoknya haula itu. Rasa diterus. Nah, itu yang repot. Lah kita ini kan neliti ya. Mengenai kalau sering diceritani bapak. Sok kowe ngalami zaman sing ora kaya zamanku itu berkali-kali. Mungkin sampai cara bahasa kasarnya nganti bosen. Mulai kula latihan kiai sampai wis dadi kiai yang paling sering sok kowe ngalami zaman sing ora kaya zaman. Justru itu bapak dorong saya tidak harus sepersis beliau. Tapi kadang-kadang wong awam itu fanatik. Putrane kiai kudu kaya Mbah Mun, putrane Mbah Arwani kudu kaya Mbah Arwani. Padahal beliau malah yang pesen kowe iku ngadepi zaman sing ora kaya zamanku. Mulane kowe ya aja kaya aku. Semangatnya sama, tentu al-maksudul agam sama-sama ngulang umat Kanjeng Nabi. Tapi tetap modelnya kan beda.
wong zaman. Welah misalnya wis ngene iki lho sing seneng kula. Dhisik wong seneng kiai ya go gula, lan dhisik istilah wah kiai gulane akeh. Waduh dhisik ku kabar kiai iki selek wong gula. Toh pidato pakai gula gremeng gak kira-kira. Tentane gula. Awe. Tentane gula. Iya. Mesti gremeng. Wong ora zamane ya. Dhisik ujene pidato ning desa-desa digani pitik, bebek, telo, wedhus ya. Gedang ya. Jajal toh agak ngono. Jadi itu perubahan. Nah, yang paling parah itu neng fikih. Dhisik iku makruh faqal haram. Jenenge makruh iku. Dadi ngene wa yukrahu al kufru wa zina ngono takbir dhisik. Wa yukrahu al kufru. Mergo maknane makruh dibenci Allah. Ya berarti kafir itu ya makruh. Mulane Allah ngistilahno ijek wa karroha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Wae tapi ning fikih saiki makruh dunal haram, apa? Dadi haram itu ekstrim, makruh itu di bawahnya. Kayak rokok niku jenenge makruh. Tapi pernah ada periode makruh itu faqal haram. Ya wis, iya benabe bedung piye istilah. Mana kalau dari sekian kenangan kalau bebas mahfud ngendikan al kiai ismun lil alim al alamah lahu akhlak. Bahasa Arab juga ngendikan. Dhisik kiai iku ismun likulli alimin alamah lahu akhlak. Tapi kiai sekarang iku sanger wong pidato jenenge kiai. La makna lah iku ora ono maknane. Wis pokoke anggere wong ngono iku rai niku jenenge kiai. Dhisik gak kiai itu nunggu sekian status. Andene alim alamah cek lahu akhlak kata. Lahu akhlak ora dian dhuwit angel temen nerang. Ora pati kedonyan. Angel temen nerang lahu akhlak wae. Lan kula ngaji wae, mulan kula ora seneng sowanan. Ora kok sok-sokan ikhlas. Kuwat. Ruwet. Ya soalnya kita ndak 100.000 jaluk swarga. Mbok sing nyalami 1 juta njaluk dadi bupati ku cek larang jalukane ku cek. Reno-reno. Ora iso salam tempel aku dulur. Lagune apal. Aku nyai wis pengalaman bel lagu lagi. Ngaku-ngaku. Ah, semoga saiki ngaji titik apa? Ruwet. Keluarga besar ya. Jadi eling-eling lafat-lafat sing ning Quran iku ana wasfiyah, ana napa ismiyah dan itu ndak pernah. Quran juga sama. Quran min haitsu innahu makruh iku darani Quran. Mergo makruh dibaca. Wa min haitsu innahu maktub memang ditulis disebut hamim wal kitabil mubin. Wa min haitsu innahu fariqun bainal haqqi wa bainal batil. Quran itu misalkan hak dan batil. Sumia furqanan dikatakan apa? Nah, karena furqan itu secara wasfiyah itu pemisah hak dan batil, maka Taurat juga namanya furqan. Dan disebut walaqad ataina Musa wa Harunal furqan. Ora kok furqan Quran kayak kita 30 juz, tapi Musa lan Harun tak kei furqan. Iku al-fariq bainal haqqi wa bainal batil. Ya maksudnya tak kei Taurat. Itu berarti makna apa? Wasfiyah. Ana kayak udah sing syukur tau ngaji gini, ben waras sithik-sithik. Ora men jajene roh raimu swarga, ngrungokno majelismu swarga. Oke, iki dhewe ora jelas swarga. Ojo ngono, niai iku ojo. Ayo ora apa-apa ngono ora apa-apa. Mergo lah itu yang jadi kula nerangno detail sekaligus nekan wong sing nekuni Quran ora usah kecangkeman. Ngaji Quran ku angel. Kita kudu apal kuwait. Kula nganti sakniki sampai lali mbok khatam iki maca kuwait asase Sayyid Muhammad tentang ulumul Quran. Saya maca Itqan, maca Al-Burhan. Saya gada kenangan panjang dari Mbah Mun, dari bapak, dari orang-orang ahli Quran. Saya kanjanan Profesor Quraisy, Pak Said Akil Munawwar. Banyak teman-teman yang iku mawon kaya ejek kurang, ejek ngalami kasaf. Nah gue mau gue terjemah ruwet. Tapi ya kula ngergani, seneng ning Quran tak regani, tapi ora usah fatwa, seneng tok wae, ora usah fatwa. Makome makom seneng aja makom fatwa. Ya senenge kudu regani. Lah timbang kowe ya malah ya ora paham ya ora gowo terjemah, malah ape gowo apa. Nggo.
Eling-eling, itu paling angel ning ulumul Quran. Nah, kamu tidak bisa terus mentang-mentang kamu suka ismiyah mesti ismiyah. Enggak. Buktinya Nabi Musa Allah ngislanu wa laqad ataina Musa wa Harun al-Furqan. Padahal kita bilang Furqan identik dengan Quran, tapi nyatanya Musa dan Harun disebut dikasih Furqan. Nah, Injil juga sama gimana, Mansur? Pernah dalam sebuah hadis sahih. Ketika Allah nyifati hadhil ummah, napa hadhil ummah? Iku Allah ngendikane di antara yang dihentikannya kan Nabi Muhammad terus dipuji-puji pengiran gini-gini. Di antara umatnya dipuji be ana jiluhum fi sudurihim. Apa? Ana jiluhum fi sudurihim. Mulane umat Nabi tenan kudune aku. Kudune ki Mansur ngapal-apal Quran. Di antara khase hadil ummah iku ana jiluhum fi sudurihim. Qur'ane iku ning atine. Iki ra niat ngenyek cerita wae. Dadi normale umat Nabi sing mendapat status resmi iku sing atine iku hafal Quran, ana Qurane. Normal, maksudnya iku bener-bener normal, iku bener normal kalau dadi umat Nabi normal. Tapi kowe kan ahli balaghah. Lah tapi kok lu ge Quran, Gus? Wal asli ge Quran. Lah niku kula hafal. Wes alhamdulillah wes. Tapi ngono iku tetep mukhtalaf alaih. Maksudnya sing mesti disepakati ya sing hafal 30 juz. Sesuai kali. Tapi ya ora usah diterusno sok ngono. Asline ngono. Asline soalnya ngono. Jadi termasuk khosiyatu hadil ummah iku ana jiluhum fi sudur. Yo pancen aneh tenan, Quran jenane. Ki ngapal Quran sak lembar ora iso hafal. Mau sak lembar. Quran 30 juz. Wis diwaca war. Khatam. Ono sing saking laris dina video ki Mansur. Bolomu dina di saking video. Lho film kok akeh. Niku Mas, aku saiki laris dina video. Tapi sayang Mas wong desa kabeh sithik ya. Senenge nek sing undang ngombelah. Mergo luwih apa? Akeh. Ya ono rai niku ya ono wong akeh. Ya konser yo. Ya dadi ana jiluhum. Dadi artinya fakullun minal Qur'an wa Taurat wal Injil iku iso menempati. Jadi yanzilu kul wahidin minhum manzilatal akhir. Dadi mergo kabeh di semangat kita buah, napa di semangat jadi saling bisa diganti. Mesti bisa diganti mergo istilah itu kadang podo-podo dengan makna al-farik, no? Al-farik. Ala balene ya. Summiya Qur'anan li annahu makruh. Wa maktuban li annahu maktub, memang ditulis. Terus Quran diarani meneh disebut ayat. Bal huwa ayatum bayinatun fi sudna. Saiki jin ya ngono. Diarani jin mergo ora ketok. Angger ra ketok ya jenenge jin. Nah, mulane ana illa iblis kana minal jinni. Dadi maknane ya kana ana sapa iblis iku minal jinni setengah saking makhluk sing ora kena didelok. Aja mbok maknani jin sing ismiyah. Nah mbok maknani ismiyah repot illa iblis kecuali iblis padahal iblis iku master sing paling awal. Karena ana sapa iblis minal jinni turunan jin kan jadi paradok kan. Saiki jin be iblis tuwa ndi? Tuwa iblis. Iku pentingnya ngaji. Dadi kowe roh mana yang Allah ngendikan itu ismiyah, mana yang ngendikan wasfiyah. Nah kayak Tuhan mau balik, itu jelas wasfiyah. Oh yang berwong pahpo nyampe no agamane pangeran jenenge mau balik. Wasfiyah. Nah mana ismiyah di sini mau balik wong top. Wong top bos. Man balaghu anillah. Ngurabut apa agung. Ya kaya kiai alim di sini. Kaya sinten Saiban Ar-Ra'i di nangon wedhus. Yang wedhus tenan, tapi sing dialim no ndekne mah diangon wedhus kancane do ngaji. Hatta Imam Syafi'i nak iskal niku marani Saiban Ar-Ra'i. Diskusi. Kok gelem to? Balik saiki ra gelem. Emang nerang hukum ngenteni panggung. Miki api MC ini kudu miso bi fadilah wa sa'ada wal karomah. Aduh, masyaallah. Tapi ku yo mubalek, tapi ku bawa wasfiyah apa ismi. Baik. Tapi kalau suwun siapapun yang sedang jadi mubalek wasfiyah itu rubah sidik-sidik ke ismiyah. Ya sepakatnya maksudnya ya ning panggung ya pidato, tapi ning omah ya mulang. Jadi fair. Ana takoki pangeran. Takoki pangeran, "Kuwi pidato ngene-ngene." Kula tapi teng omah nggih mulang Gusti, ning sawah nggih. Mulang ketemu ning dalan nggih. Dalan. Ora kok mulang ngenteni ana panggung.
Boten kritik sepanjang ngeleng noven kersane kabeh diridani Allah Subhanahu wa taala. Yo kudu golek ridane pangeran. Gelem ra gelem. Kadang nggih dadi mbon. Lah sekarang jin yang di sini itu jelas ismiyah yang sekarang dibahas. Yang sekarang kita bahas itu jenis jin ismiyah. Ada kelompok tertentu yang metuki Kanjeng Nabi. Nah ini di sini jelas ismiyah, nama. Karena Bu arani jin ini saya kena, wong dene ketemu Kanjeng Nabi. Berarti kan bisa dilihat sudah. Paham ya? Ya sudah ini kelompok tertentu sing wis ya wis pokoke ngono iku. Nah terus kelompok tertentu wis iman mulai zaman Nabi Nuh. Yo tahu ngaji usul fikih, dadi jin dhisik yo ngaji sing pinter-pinter yo alim. Ono tau mondok bareng. Ono yo ana sing NU macam-macam, ono sing Muhammadiyah macam-macam. Mboten iki kula terangno ben sampean ngerti. Tak waca mawon. Betapa mereka itu pinter. Iki rungono mawon. Kira paham lah pokoke rungono. Kanjeng Nabi tahu dipethuki jin. Iki ketok anak jin yo ngerti usul fikih, ngerti dakwah, ngerti jin sing iki maksudnya. Ya jin sing iki sing. Ya, jadi ono iki cerita-cerita ning kitab ki ngandel yo kena ora ya kena ngono emu. Kowe nentang ya ora ngurangi derajat kitab iki. Beduko ya ora nambah mulyane. Ora penting apa? Nabi pas di Madinah untuk indan Nabi wa huwa zahiril Madinah di depan umum. Isbaq aqbala syekhun yatawakkau ala ukasi. Faqala Nabi innaha lamisyatu jinniyin. Jadi Nabi ketika roh mlakune ke Mansur muni iki mlakune apa? Jin. Niki teng niku nggih Mansur. Teng kitab Futuhat Ilahiyah, teng kitab Futuhat Ilahiyah. Mbok golek ide wae nang sarah iki tentang masih tentang jin. Tapi tak wacana ben kok kowe nang golek ning omah wis tau paham apa. Engko laline ora apa-apa biasa. Sesuai rencana Tuhan al-insan makhlul khata'. Faqala Nabi innaha lana ghamatu jin. Faqala sa ajal ya Rasulullah. Faqala Nabi min ayil jinni anta. Kowe jin kelompok endi? Terus qol ya Rasul inni Ham bin Latis bin Iblis. Jadi generasi kepiro? Faqala lahu Nabi la ara bainaka wa baina Iblis ila abawaini lho. Kowe iblis mau kacak wong loro tok. Nabi lucu ya. Wah keren maksudnya keren itu tua banget kan. Qala ajal ya Rasulullah. Faqala lahu Nabi kam ata alika minal umri. Qal akaltu umrad dunya ilal qalil. Kuntu khina kutila Habil hulaman. Zaman Habil dipateni kula mun ngertos. Loro aku mau didol terus urip. Gak cerita biasa. Soalnya walhasil terus cerita. Terus walhasil terus dene cerita terus di antara kegiatannya itu wa urisu bainal anam. Kulo nu tukang gawe konflik, spesial pembikin konflik. Gaduh gawe onar ya gawe onar. Faqala Nabi bi'sal amal. Kelakuan cara bi'sal. Ya rungono sing pakar-pakar jin rungono. Ya ini kita Futuhat Ilahiyah ya tentang ayat nih tentang ora boleh ini kita apa merono nyalano Gus piye ngono kurono. Kalau tak pulang sampeyan tak ilingi bapak niku suwayang balbek umat terus ana wong awam terus semua arung terus mecingkrang radi dhuwit bapak seneng lha siapa sing gede kok kalah mbek wong iku. Wong kok senenge ngono maksudnya metingkrang ning warung ambek rokokan ijek ngenteni nomor jare wong. Bariku terus moro pandangan yo. Moro pandangan kan dhisik ra ono telepon to ngenteni bis malam liwat ya. Nang iso dijawab. Wong kok mulyane kok. Ngalang-ngalang kiai. Wis marah ra di dhuwit sing dikhayal dhuwit gede. Wong kok mulyane. Terus bapak ngene kuwi umat Kanjeng Nabi ya. Muga-muga tuane tobat. Sik kakek tobat. Saiki do tobat ora ngaji aku dhisik bapak sing loro itu. Iki itu SD. Nah, ate lho Gus. Wis ane kumpul bot. Wis tobat mergo serono. Perkara ada SDSB tutup ora kok perkara. Sesumat sing kumat wis. Bi'sal amal dewe Nabi kok bi'sal. Faqala ya Rasulullah iki wis Islam. Da'ani minal itab, minal atab. Mpun Nabi ojo senengane kok nyalahno, mpun ngomong dibakas. Jadi nak jenuh yuk karena junting eleno Nabi. Nah, fa inni mimman amana ma'anu. Zaman Nabi Nuh dadi nabi kula siman. Wa atabtu fi da'watihi. Iki kan nunjukne dhewe usul fikih. Ketika Nabi Nuh menurut bila tadar alal ardi minal kafirin ada ya. Jenengan Nabi model apa enak wong pasut-pasut entek. Debat ambek Nabi.
Lha berarti ra iso ngaji. Mulane wa atap tu ala dawi kula ora cocok ambek metodene Nabi keren. Terus fabaka wa abkani. Akhirnya padha nang iya wis ketun. Dadi lucu kan? Kayak iki cerita ya ra usah. Jadi mau gue ada di kiai, beberapa kok kitab iki sawangannya kenal jin niku. Wah. Terus orang mau keblodrok nganggep gue wong kondang. Terus untuk orderan. Ya alhamdulillah no. Pun aku lo niku kiai apian, mboten ngarah kula gugat pun saune. Kula niku wis mun munajat mbek pangeran. Ilmu ku ditolak ke Arab ku ya. Sementing mati Nabi, sementing aja digo kumat apa. Jadi jelas ya. Jadi zaman itu Nabi Nuh mau dikomplain ambek jin tertentu sing ra seneng model dakwah habisi no. Iku Nabi Nuh kan nate gadah donga maksud cara Jawa ana Rabbila tadzar alal ardi minal kafirina dayar. Waqal wawahi inni laminan nadimin. Inunjukno melane syariat Nabi Nuh iku mansukha ning bab habisi. Buktine Nabi Nuh piyambak gedun. Ya terus diriku cerita, Fauzi debat mbek kula, dekne nangis terus dekne ngaku, aku dhewe getun. Ben sing dakwah ngedol iku yo muni ngono ha, getun. Apa ya? Getun. Ben sing ngedol-ngedol dakwah iku yo getun. Tapi ora ngedol yo getun kok ora suka-suka. Nanti sing ikhlas yo getun kok ngene-ngene wae. Dilewati. Getun ndi ge Mansur sing ikhlas sampe sing ngedol ya. Getun ndi? Lho aku ikhlas makmur. Ojo contohnya aja aku. Lho, nak wong keramat ya ikhlas kan tetap makmur. Sing latihan-latihan ya. Sing latihan ikhlas malah jeblok-jeblok sampai pangeran. Diuji sih apa? Diuji terus getun ikhlas terus overacting biasanya. Oh, contohnya aja wong keramat ya. Getun ndi men wong ikhlas mbek wong ngedol aku. Nak ning akhiratnya jelas geton ngadol lah, wis jelas lah. Akhirat lho. Geton ndi geton? Sing ngadol, Gus. Sing ngadol ya? Ijma ya? Ya wis, mbah lah ora ngomong. Rara. Ya iki mau cerita niki teng kitab. Sampeyan ora usah takoyo hadis sahih ta ora. Sing penting dibener ulama kowe kecangkeman temen. Yang jelas mulane dekne seneng Ki Mansur mek Kanjeng Nabi. Mergo cara dekne metodene cocok. Apa mahdi qaumi fa innahum la ya'lamun cocok. Kula menangi Nabi kok, kula kritik carane dakwah habis-habis kula kritik. Barang kula kritik dekne nangis. Terus jawab, "Wallahi ini laminan nadim." Aku dhewe getun jin. Dadi soal alasan ya lucu debat. Cerita. Terus cerita teng kitab. Walaki itu Ibrahim wa amantu bih wa kuntu bainahu wa bainal ardi isrumiya fil manjanik. Wa kuntu ma'hu finnar. Ketika Nabi Ibrahim dicalonin geni, kula sing nampani. Sing ngancani sing nampani ini kan gak kepanas materine bodoh. Tenang ae jare. Kelare cocok di murid jin, engko nak dicemplungno geni ya iku ono apa? Tampani. Nara di dhuwit kon golek napa jadi terkenalin iki. Gak masalah. Mas ya. Iki lho mantan-mantan. Pokoknya dina iki lagi tanggale hari ngaji wekjen. Ya kan kenale perkara ngaji jalalan ra apa. Terus wa kuntu ma'a Yusuf id ulqiya fi ghayabati fil jub. Fasabatuhu ila qari. Dadi Nabi Yusuf dicemplungno dekne sing nampani. Pokoke wong apik lah den. Mulane pas wonten jenenge sembrono bareng dekne dia Nabi Muhammad kon godene pegawene adu-adu. Terus diloroi ke Nabi, kakuan kok ngono. Sele Nabi, ojo delok saraku tok, aku yo prestasi. Oh, nak izin iki. Andene takoki lagi saiki kegiatan apa? Kula tukang adu-adu. Nabi ngendikan biksal amat. Kakuan kok ngono. Nabi stop riyen Nabi. Ojo delok saraku tok, delokno apikku terus cerita apike. Berarti kena nyebut ABM terus ya rodok kaya iki. Randa. Kecuali makomnya wis makom wali. Iku soleh nyebut manakibu napa nafsi. Jadi ning Quran ana babu dzikri rajul manakiba nafsi. Wong oleh nyebut kelebihane awake, asal niate ora sombong. Nabi Sulaiman muni wa utina min kulli syai. Saya punya apa saja. Paham? Nabi Yusuf ketika kepengen jadi menteri ketahanan pangan muni ij'alni ala khazainil ard
Ini hafizun alim. Aku itu kena dipercaya. Jadi wong oleh nyebut kelebihannya nak pancen layak. Jadi dia Mansur itu ngomong, apa laku ya fase aku dibangun iku. Nah orang ngono malah wong dia ngaji sing ora fase. Jadi ya kadang wong kudu ngaku, ora apa-apa namanya. Apa ya kaya ngaku, aku asli Al-Jufri. Nah ana wong sing iddia, napa? Iddia. Jadi nertib. Aku ahli tafsir. Nah ana sing iddia orang ngerti tafsir, tapi aja krana hadun si mau mengembalikan pada suatu sing hak. Apa sing apa? Hak. Kok kabeh nggih profesional. Kok kabeh nabi yo ngaku keapiane. Ya sing terkenal saiki ya eling Nabi Yusuf muni inni hafizun alim. Semua nabi muni ngendikan inni lakum nasihun amin. Nah Nabi Sulaiman malah sing gua ya wa utina kulis. Apa dunya serang duwe? Ah duwe kabeh. Bojoe kabare piro? 1000. Wah ketemu iki do pengkhayal kabeh. Ulimna mantiqat thairi wa utina min kulli syai'. Oleh iku ya oleh wong mukro ngono ya, tapi ya sing nyata. Ya ora apa-apa men, aku mau balik tok. Panggung di sira tak ida-ida. Tahun ini. Tahun ini mau kan? Negara di tahun itu lho. Inti. Bojoku bapak. Pane yang ngomong ning speaker. Oh, bojone toh krungu perkara. Uyal. Tahu dia. Terus lama. Ya saat terusnya ya terus walhasil terus dene ketemu sekian nabi walaki itu Isa bin Maryam, terakhir nabi kan Isa bin Maryam, terakhir dibanding wong iki berarti nabi terakhir penuh Isa, terus terakhir paling terakhir nyata ketemu Rasulullah Muhammad. Nah ketika Nabi Isa ketemu mending ini faqala li in laqita Muhammadan faqra alaihi salam. Karena ketemu Nabi Muhammad kok salamku, jadi titip salam wis kunane kuno. Qala Anas faqala Nabi wa alaikas salam. Terus ya ham ma hajatuk, ham jenenge jinmu. Qal inna Musa alamani Taurat wa inna Isa alamanil Injil fa'alimni Al-Qur'an. Ternyata dekne niat ngaji. Ngeten no, zaman kula ketemu Nabi Musa diulang Taurat, ketemu Nabi Isa diulang Injil. Saya ketemu jenengan ulang Quran. Tapi aja kon adu-adu iku kegiatan niku. Jadi ya aja ngaji tapi aja kon saleh nemen. Ya kaya toha ya kon nyampeno agama tapi aja kon ikhlas. Kon ikhlas yo tuntas wae. Maksudnya ikhlas lah di luar pidato yo. Profesi berjalan. Kulo nak maca hadis sifatnya Nabi qalilul mauna, alamate wong apik biaya iku sithik. Simpel. Ngaji wis ngene iki dampar, wong ora jelas-jelas kok ngarep ngene terus ngaji. Temu ning dalan yo ngaji. Ngaji kok larange ngono. Ya, tapi hadis itu hadis siar dene. Orang aku hadis sing iku siar. Siar iku rame apa? Rame iku ya rame iku butuh biaya. Ora apa-apa. Iki ono golek-golekno sih ono. Terus qala Anasun fa'allamahun nabiyyu suratal waqiah wa amma yatasaalun wa idza syamsu kuwirat wa qul ya ayyuhal kafirun wa suratal ikhlas wal mu'awwidzat. Jadi nek apalam Quran mbek mau iki tok berarti padha ambek. Ayo baleni waqiah ayo. Amma yatasaalun idza syamsu kuwirat qul ya ayyuhal kafirun. Nah saiki ikhlas hafal? Pak, berarti mirip. Mu'awwidzaten. Mulane apalane ditambahi ben manusa sak dhuwure. Napas iki berarti persis. Paham? Kulo nu bola-balik diceritani keluarga, saking keluargane bapak, terutama saking keluargane bapak. Menyen kata sing ketemu alam-alam jin. Kulo nggih kata lah, keluarga kiai rata-rata tesih saged. Cuma ya ada alasan tertentu sing ndadekno jaga jarak secara politik ku jaga. Iya mau cerita keramate Mbah Mutamakin guys, riyen haji diterno ngeten-ngeten terus mulai sesuai cerita diceblok tok piye terus di rumah iwak meladang ngene-ngene sampai kula sak keluarga mriki ora oleh mangan ikan tertentu jadi dhisik sing nulungi sinten Mbah Mutamakin. Kula nu gadah kenangan nggih Mansur. Kula kan ngaji fikih teng sarang nggih pancen tenanan kula ngaji.
Dan jarang mangan iwak nih. Ini sejarah lucu-lucunan fikih mawon. Barang halal. Jadi gue salah kebenaran wah sembrono betul. Tapi kalau sedari awal tak kok buyut-buyut penaware opo penaware diwarai. Kowe nak kadung itu maca Fatihah. Waduh. Tak pikir kan saking fanatik kula fikih anggar halal ya halal ae ora usah diakibat apa-apa. Tetep gak masuk akal kok geni. Tapi kan kula kan wong pinter lah jadi penaware tak pelajar. Jadi gue nyata, gue nujan nyata nih. Lah kok petak kok wong isin, maksudnya gue kan di urusanku beni babena usuli ya lah mbah-mbahku ya. Akhirnya tak wocol sesuai protap. Juga lu ora kena maksud bareng sesuai protap coba deh lah kok penak batin. Tapi aku terus gak wani, maksudnya gak wani ku. Tapi kalau bangga tenan kan kalau kan tulisan nasab kadang kan mau ning tulisan tok. Nak kalau turunan Mbah Mutamakin kadang kan mau tulisan tok. Berarti ki nyata. Terdaftar ada apa? Iya maksud ya uji cobane ku nyata. Ya jadi kalau nu ya kesumun lami lah pireng. Mbah di antara ya tapi gak nasab Jawa masih nasab Jawa ge. Lewat putri lewat apa kan mboten nasab sing fanatik lajer nopo lanang ya nasab Jawa lah nasab. Jadi kalau kita nanti balik lo jajal keliru. Tapi tak warai nak kayak jajal gue sak penawari lo, ojo jajal tok. Iya, nak gue penawari. Golek penawari. Jadi kadang-kadang yo, lah iku yo seputar alam jin teng buyut-buyut ceritane semua jin ngene-ngene wae cerita-cerita ngoten. Ya ada beberapa duriah sing nekuni niku, ya alhamdulillah dadi derajate. Ternuwun pe pangeran. Nek sing ya semacam-macam. Tapi kue sementing dari ngaji teng mriki mboten ingkar terhadap alam napa jin. Piye-piye ku faktane nate ngaji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan itu disahno Quran. Meskipun tafsir beda-beda apa nafaron minal jin itu ketemu bibatni nakhlin ketika Nabi dari napa Taif. Apa ya itu sudah jadi pola dakwahnya Nabi karena Allah tidak menyiapkan Rasul dari jin sehingga mereka harus ke kanjeng Nabi saat kepengen ngerti Quran. Nah, termasuk jin sing lawas. Lah iku menawa cek urip nggih Mansur monggo nak di-Fatihai. Ngene dirayu ngene. Jenengan nanti kula bakas pas ngaos teng Jalalain Gus Bah. Itu kehormatan loh jenengan dibakas di forum Jalalain. Jalalain dan Sawi nak kurang dhuwur. Enggak insya Allah dipedui ya. Orang dipedui terus diiling. Oh telah. Dan kau meni dakni minal itaba. Dan kau cuma nyolah. Kira roh rasane zaman nyai zaman akhir. Wah agak terus. Iya gentenan kayak Nabi sinten Muhammad. Ya clear ya serah toh jin iki sing versi Quran versi hadis. Saiki jin versi khayalan dhewe urusan dhewe. Aku gak melok. Oh, nang nggih Mansur sing suwantri pun ketemu jin maca surat jin, bareng kena angin buanter melayu. Aku kan nanti dibudeni duga niku ora perkara ngalim kok, mangkel aku kan luwih seneng dihormati mergo wong alim ora. Ana wong kejinan mbek dukune ora wedi, bareng tak tiliki jine wedi. Jare dianggap aku wetok di wah, matane wah. Darani sama-sama Jalalain nak kena dianggap Gus Bah ujar wedi wah sembrono. Aduh. Lho kene ya ditol. Ah sing gedhe akeh gak nek. Sabar. Wah kayak sing gedhe iki. Ya payu ya. Payu. Allah Karim. Pulau itu tenan gimana? Cara ora dididik bapak nyai zaman akhir sumpek. Bapak digenteng. Kalau di guru bangun bapak wis nganggep dunia wis bar. Nak cari bangun malah dhewe ngene. Alah dunia rasa mbok teliti. Mulai Nabi Adam sampai kiamat pangerane sitok. Ning ndi pangerane ya sitok. Darah modele padha. Modele padha wis mesti dunia wis coba. Nak kire dikeploki kiremu, nak mulya ya ana sing hati di dunia wis modele ya padha sing gawe padha. Melarat kiai dinyak melarat. Sugih kak kecoba babon, kecoba macam-macam jenenge sugih.
Nah, iya, nak wong yo cobane dihasuti. Nak mulya pola apa? Pola. Terus zaman melarat tak kepikiran dah babon roh. Bareng suka ya. Tukul kabeh. Lah itu. Semono iku sunat tenang adepi wae. Iya. Nah, mbak nyontok orang. Kowe zaman wong awam salaman mbek kiai seneng ra karuan. Bareng dadi kiai kok saingan. Lha iya lagi Mansur zaman misale kowe ditebir alim roh batu cucuk. Bareng padha kiai ini koyo rival. Lha iki niku sunatullah, nek mati wae pengiran di donya ya ngono. Nyata. Biasa wae, doang. Lah cara dawuh Bapak itu pangerane iku sita. Mulai Nabi Adam sampai mulai sedurunge ana Nabi Adam sampai ila yaumil nihayatallah yo. Ning pangerane ya sita, ning ndi ya. Darah model-modele padha. Sekolahane kuwi nang bingung ngaji, iku sekolahane kuno. Lho kula ndek kanca penjaga kuburan gimana? Kuburan Wali Songo. Tak takoki. Langsung model ngono. Iku model diusir bojo. Iya apa lho? Nah iku model diutang, Gus. Iku utange mau samene. Nah iku samene ro. Titen ndekne niteni nganti 5 dino iku samene, nak nganti seminggu samene. Nah iku model diusir bojo kok ro. Lho susahe nak dhuwit gak ngono. Sampai apal raine. Lah nak ziarah ke 10 menit itu normal Gus. Ziarah kubur ku sunnah itu normal. Nak nganti seminggu 2 minggu mangan pace terus alamat. Tak tantang lu ke teori ora percaya takoki. Oh, ono pengalaman. Rata-rata bener lagi Mansur. Lha sing jogo kan anak boku kabeh ning ndi. Yo. Iki rai utang, rai diusir bojo, iki rai roh dene. Gitu kok matur iki kan. Lagi tukang ngetero ya. Aduh. Lane cara bapak aku kan. Lan Sunan Bonang sumpah terus mlaku ning alun-alun. Mergo iku sing teko kadang-kadang iku. Lho kula nate lho diceritani Bapak. Ono wali ku kasef ketemu Sunan Bonang pas ning alun-alun. Ora jeda perkara. Kok ning kono iku ngono. Ya nak ziarah itu seberapa jam normal. Berarti hormat wali, no? Tapi dino-dino itu takon. Aduh. Jadi rai ini tadi, ini berutang, ini babon, ini. Utang itu iso nebak den. Nak rai model ini gue paling sekitar 10 juta. Tapi nak ikut 200 iku sangat. Aduh ya, usul kita ini lho. Sanggup boleh nani. Allah karim. Ya ora kok Imam Syafi'i di buku keliru. Bukunya apa diobok, itu boleh bener. Tak ceritani Imam Syafi'i. Imam Syafi'i udah kenal lucu. Udah ini ngaji ilmu boy, termasuk ilmu filsafat, ilmu serat tubuh ya maksud. Ilmu boy. Walhasil dia ini belajar cara saiki ku. Iya karakter belajar. Buku dibaca. Nak wong raine rene kelakuane ngene, nak ngene. Walhasil lu ana wong sifate elek, tapi ora tak sebut nang kene ana sing seperti iku kok tersinggung. Lah jane aku roh persis iku. Walhasil iku butel. Kalau ngaji kitab Imam Syafi'i kok ada Al-Risalah ngeten. Nggih. Ora usah tak terangno soal detail. Kalau leren sinau kitab Imam Syafi'i jog nate ngipi ketemu Imam Syafi'i teng Qaulal Ka'bah terus ra tak anggap sebar. Saya sinau sak kober ora serius. Padahal serius. Kalau sinau mbek sing ngarang rong tau gak ngangkat cara kula. Walhasil ana wong elek ki ora perlu disebut sifate. Wong dhek ngerti lah. Mau rambute ngene mripate. Wis elek wis. Pasti suatu saat terus dhek niku sinau mulai ning Irak, ning Yaman, ning Mesir semua negara kan dibuaran. Barang dia neng perantauan, nginep neng wong sisi fati iku. Jebule apikane ra karuan. Priru kabeh teori niku. Dene digokno kamare. Lho kamar sing digokno dramatis Mansur. Iku kamare putrine, nduk ge mirip, nduk iku ana tamu terhormat. Asy-Syafi'i Al-Muttalib dihormati. Digodhokno buahnya. Terus mah kita pun diobong seminggu, 2 minggu kita pun keliru kita pikir. Ternyata iku wong apik.
Barang pas kita diobong dekne pamit, jebule diuangkan. Jadi bareng Imam Syafi'i karepe pamit itu gratisan, mergo ketemu wong apik. Lho, bayar sih. Sarewangi anakku ora manggon kamar iku. Sarewangi bendina iku aku ora kerja mergo ngrumat kowe. Akhirnya kita perlu disuwipen. Ya kan bayar ya. Jebule persis sampai kitab itu. Mek diobong ke Mansur perkarane. Iya, gak sesuai. Masuk. Frembok wong. Oh, colek. Provokator. Kaso. Kritik ya, kritik. Oh, nek to bae. Ya remoto didem lagi. Jadi mau ngaji ojo kagian ya, ngaji kodok kono bareng. Tapi jam tenan iki, kula niku zaman dhisik Joko. Cek Joko ya Joko tenan. Maksudnya iku isih roh apa? Nate ketemu tiyang teng angkot, teng daerah Sidoarjo. Jan ning angkot. Tiyang iki Cina. Roh kula langsung diampirno. Dihormati wis pol. Mending pertama ketemu. Wis nundul. Tenggene perumahan elit. Ini jadi ngomong ngono. Anda ini beda sama orang-orang itu beda. Suatu saat Anda ini jadi orang besar. Batinku. Tapi aku rapati kaget orang bener odene. Lah padha-padha bener mbahku di mbahku wis ngomong ngono batinku. Jadi aku ora kok. Ya maksudnya aku bener gumun. Biasa. Nguriin Mbak Fatimah zaman Sugeng terus abe bapak Mbah Sam mulai riyen jen sebenarnya pinter putuku iki. Jadi kula rapati kaget. Cuma kula kok ngerti yo ngibatin. Tapi aku ya santai, kula ra kiye seneng dhuwit ayo biasa. Kalau kula sine dhewe tak anggap prospek yo. Sembrono yo pada-padano ayo. Ora padha kok di padano. Jadi masa memang kita apa? Bareng pamit. Lho kok pamit tok. Hitung kabeh. Diuangkan kabeh. Malah termasuk anake diusir ning ngarepe ku ya jarak ben regane lan tak rewangi. Anak kowe tak usir ben ra manggon kamar iku. Dramatis lho. Ben tarife dhuwur. Ora aku dadi Imam Syafi'i gak bojomu pisan usir kabeh. Bayar terus kita apa dikekep. Masyaallah cuma keben. Mati opo perkara ini rasa sesuai apa? Teori. Jadi hari pertama itu mulai janggal bagi kitab dulu. Ora. Jadi dia nanya jarak nginep sing sesuai definisiku. Jumlah api ada ra karuan. Jadi kita mukhalif gak lima fil waqi'. Ini orang pas sampai kenya. Hari kedua ketiga. Terus terakhir diputus no diobong. Tapi waya terakhir apa? Pamit. Bayar. Jebule bayar. Api aneh dihitung kabeh godhokno banyu dihitung musir anake dihitung. Akhirnya kita ditutup nek lebokno rangsel masyaallah tope kita diambungi mergo. Aduh. Jawa terkenal ya nek Jawa malah ngerti iki mripat juling mripat opo ngono kabeh. Wis ora usah diterus. Malah tok endi. Oh, baca kodora. Harus yang bener nih. Ngaji Imam Syafi'i ning alam gaib ngono lho ngaji. Kok duka dadi aduh. Kok ketemu jin ngaku Imam Syafi'i. Ah, serai-rai jelas repot kabeh koyo ngandani kowe wae. Wes terus saya iki bab jin mumpun nampung nggih. Versi Quran, versi hadis. Lah nek jin versimu urusanmu dhewe. Awalam ya rono ta ora ngerti sapa ngake ya alamu ora ngerti sapa ngake mungkirul basi tegese ngomong sing ngingkari anane bas. Ora ngerti ta ora mikir ana wa ing satuna wa taala iku Allah didat utawa Allah di tegese dat khalaqa kang gawe sapa ladi as-samawati wal ardh. Walam ya'yalan ora kerepotan sapa ladi bi khalqihinna kelawan gawe samal ardh. Lam ya'jas tegese utawa lam ya'jis tegese ora apes sapa Allah anhu sanging khalqu.
Ora ana iku biqadirin landat sing kuwasa khabaru anna. Wasitatan ditabano bal ba'u fi dan biqadirin ya anal kalam kurang satune kalam fi kuwati alisawu biqadirin padha karo ayat utawa ngendikan alisawu biqadirin. Jadi gamane ngeten, kowe iku misale bar mindah watu ke gunung rak ngos-ngosan. Bar iku krungu kabar ning rumah sakit. Ya Allah nggih langit bumi ngono kaya ngono dasate ya ora ana kabar Allah iku kesel. Ijene walam ya di khalqihin. Mulane kan ya ora ana kabar Allah kesel terus istirahat terus jeda. Lan Yahudi mangkelno pangeran mergo darani Setu iku hari istirahat. Mergo Allah nggih langit bumi ku 6 dina terus dina Setu iku Allah kesel terus leren. Mulane terus pangeran tersinggung. Wong kok darani cara dat kok darane apa kesel. Mulane terus kita nglawan teori-teori sing mungkin dihembusno setan, kita lawan wiridan-wiridan sing diwaos Kiai Mansur subhanallah bihamdih adada khalqi. Mergo tadi khayal kita ini tetap mengarah mendukung setan. Ya saya ulang lagi, khayal kita itu mengarah dukung apa? Setan. Kalau gawe langit bumi koyo ngono normale iku ya kesel. Utawa ora terkendali. Ora terkendali ngene iki misale delok iwak lele utawa iwak apa. Kelahirannya kan ribuan ya Mas. Wis ribuan semua dari anak-anaknya itu ana sistem sarafe. Ya ana sistem elemen. Kadang-kadang kan khayal kita mosok nganti ruwet ngene Allah pirsa. Nglahirno wong filsafat sing jenis kafir. Yaiku darane Allah layak lamul juz'iyat. Paham ya? Mulane wong iku kok kadang-kadang bener koyo kowe ngene iki, ora tau mikir mangan wareg glegeken, mangan wareg glegeken rokokan. Bariku terus bakas babon apa soe daripada kowe diskusi filsafat terus ragu ning Allah sing pirsa ya alamul juz'iyat. Jadi fase kemene iki wis terusno ae. Sing tapi ngene-ngene wae. Aja fase sing zina, sing nyolong, sing ngene-ngene iki lho, sing ra jelas ini lho. Ya ngaji ya kok. Ya ngaji. Mergo ruwet. Lho kula bolak-balik zaman suri tamu tentang filsafat. Pak, saya ini sudah lama sholat, tapi setelah saya belajar filsafat, saya sekarang tidak sholat. Kenapa? Sampai saya tahu Tuhan itu siapa. Sebelum itu saya tidak mau sholat. Yang Korea kan jenis kiai yang tersinggung. Aku kiai itu suwi bodoh nih wong atas malah beneran pengiran ora butuh kowe kira salat. Sesuk malah kepikiran. Pengiran malah beneran. Ya karena orang-orang seperti itu memang harus ada at-takabbur ala mutakabbiru sedekah. Terus saya kepikiran. Saya itu sekian kiai yang saya sohani, biasanya tersinggung. Kok jenengan ndak? Masalah apa ganggu pangeran? Masa dunia ora salat kabeh tenang. Malah beneran, anak sholat itu malah jalane anane swarga macam-macam. Sholat arang-arangnya jalane swarga, Mbak. Malah beneran kon ora ono sholat swarga nganggur. Akhirnya susah kepikiran deh. Gangguan dino, apa saya sholat lagi? Karbo. Semangkon sapa? Pangeran sama ngono kuwe wis pangeran. Kok kowe mati pangeran tetep pangeran. Tapi kayak mata, itu serana urusanmu ning langane pangeran, ora ning tanganem dhewe. Mulane alamat ulama pinter hujjah. Mergo dhisik Sayyidina Ali sering diparani wong ngono-ngono. Saiki ulama ora iso hujjah. Yo kagak atul. Lha Sayyidina Ali tau diparani dia ngeten ya. Lha logikane masuk akal. Ya Ali, jangan-jangan kan ketemu wong ateis lah, ya semua apa saja dilakukan, maksiat apapun dilakukan. Jadi ngedekne tanpa agama. Ketemu Sayyidina Ali, ojo koyo kiai sopan nyeritakno bulet. Kiai sopan itu bingung wong nggih Mansur. Ana kiai banget sopane nyeritakno Abu Jahal. Faqala Abu Jahal ya Rasulullah. Abu Jahal bilang ya Rasulullah. Harus dari sing ngaji, Abu Jahal sopan. Kiai saking sopane muni Muhammad gak dinyali. Padahal nyeritakno Abu Jahal. Abu Jahal bilang ya Rasulullah. Saking sopane iki, mergo dene ra nyali muni wahai Muhammad. Dari kiai sing alim piye Abu Jahal dadi dhek akal. Alhamdulillah sudah mendengarkan nasihat agama dari guru kita Gus Ba tercinta bersama channel Yuk Ngaji Gus Ba. Semoga berkah barokah untuk semuanya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya misalnya Nabi Idris itu jadi orang, tapi Nabi Idris itu keramat. Teman tak ceritain. Kulo sering mati kayak Nabi Idris. Nabi Idris itu lucu, muliane itu lucu. Sajane kena ditiru. Kulo tertarik niru Nabi Idris.
Dekne ku mulyane ku gara-gara delok srengenge. Srengenge sing terkenal lho, srengenge sing nek iso muncul kok tinggal turu lho. Kira ta srengenge sing nek iso muncul karepe nyinari bumi jebule mbok tinggal. Dadi dekne berat dendam kok. Lek cong tak sinari ben gede aktivitas malah kok. Tuh, ngene wong turu iso ora barokah mergo ninggung srengenge napa? Wis saiki ngene, kowe wakaf ning pondok lampu. Bayangan wakaf iku dienggo mutolak. Jebule lampu padha nggo turu. Kira-kira perasaan piye? Misale. Ngene aku sakake kadang mbek srengenge. Lan kula isuk ya melek sing nirakati bicara jelas-jelas. Mergo sakake srengenge. Dekne tampil wes kepengin. Kepengine berjasane wong akeh jebule ditinggal. Amit-amit tenan. Untung dhewe ra hak dendam tugas tadi. Tinggal cerita itu Nabi Idris niku. Memang Nabi Idris itu enggak mungkin afdal kayak Nabi Musa karena tadi ninggal sandal ning swarga kan masyhur legenda Nabi apa? Idris. Terus ngakali malaikat. Jadi ketemu malaikat Israel. Cek mati rasane piye? Jadi lucu karena beda lucu ceritanya ora ono sing penting. Wis lucu-lucu. Juga kayak Nabi Musa, Nabi siapa? Nabi Musa kan tarung mbek sapa? Fir'aun, Nabi Muhammad mbek Abu Jahal, baru ribet lah. Nabi Idris gak? Mati gue enak tuh. Ora enak. Cek jajal aku pateni. Lucu kan? Lah Israel iki lugu ora pati iso mikir. Malaikat kan gak oleh mikir. Malaikat mikir ya ora iso nyabut kowe kan sakake kan melarat jabut nyawane barno ora wis ngono. Malaikat ora iso mikir. Terus piye nek mati? Yo ngene, maksudnya jajal tok lho. Yo pateni. Pateni terus. Aku iku pengen mati ben apa? Ya ben roh swarga ben neraka. Akhire ketemu malaikat Malik. Lek Malik aku didono neraka. Tapi ya ben roh ae. Tapi bariku aku terang swarga, tapi aku kudu liwat neraka. Ya, liwat neraka. Bari itu swarga utawa malaikat Ridwan. Aku ben roh swarga. Lah piye? Ya pengen roh ae. Ndang ndekne kekasih pangeran, piye nabi kan kekasih pangeran. Ditutono swarga. Kan di swarga mau metu. Mau metu malaikat Malik protes. Lu perjanjiannya kan liwat tok. Kenapa ndak mau kembali? Ono ceritane. Kabeh ning kitab-kitab suci ning swarga iku khalidina fiha. Mesti akhirnya dipertemukan Israel ya Malik Ridwan debat lah pangeran itu fair orang ada dat sebagai pangeran akhirnya liwat wos Gusti pangeran jadi juri maksudnya mimpin perdebatan 3 malaikat dan Nabi Idris. Jadi malah aku cerita Nabi Idris orang yang penting maksudnya orang penting dalam bab dakwah no? Tapi tentu penting dalam iktibar apa? Iktibar. Ya, tapi tidak penting dalam bab dakwah karena gak pati terkait ndak ada nih wong munafik, wong fasik itu apa? Depan. Lah ya lekat malaikat kowe roh wong swarga kabeh khalidina. Iya. Akhirnya ana malaikat sing pinter. Tapi kan wa imminkum illa wariduha. Semua yang masuk surga kudu tau ngliwati neraka. Lah aku wis liwat kok. Dadi dekne ku pinter ora gelem langsung mlebu swarga. Mergo dekne ngerti iki nek liwat neraka, mesti prosedur diulang. Malik, aku kepen ra neraka. Tapi iku ya kok liwatno terus nanti ke swarga. Jadi di seberang napa? Ya malaikat kan sing nguasai neraka ya santai ya tak seberangno santai. Ambek panitiane kan. Damai. Wes berarti prosedur semua orang pasti ngelewatin rokok terlalui. Malaikat Israel tuh. Ya tapi ke matimu perjanjian itu jajal. Ya jajal lah tetap jenenge mati. Ra oleh wong wis mati ditangekno. Ra oleh. Paham ya? Lha cara wong wis mati kan pisan, gak oleh mati kok ben pintu. Wes akhirnya Nabi Idris satu-satunya nabi sing ning swarga mulai perjanjian itu sampai saiki. Lan disebut warofa'nahu makanan aliyah. Jadi Nabi Idris sampai ning swarga nganti saiki. Barokah tadi 3 malaikat di ya cara nabi rono ngakal ya. Itu nabi. Tapi wong kekasih pangeran yo ora salah. Napa wong kekasih pangeran yo ora salah. Ketika mana malah Allah
Bareng-bareng debat ngono terus Allah ngendikan, "Hei para malaikatku, kowe kalah debat ambek Idris. Salam ra ngaji, cara kasarane salam ra ngaji." Ya wis akhirnya sampai saiki ning swarga. Mulane di antara nabi yang enggak meninggal selain Isa ini kitab-kitab apa? Idris. Karena beliau ngalami seperti itu terus di surga sampai saiki. Iku mbok tiru ya monggo, ketemu Israel. Saya aku patah ini. Bareng ketemu Imam Malik wis ning apa? Malaikat atau Malik. Nang kene wae wong ribet. Ribet malah. Jadi ya wis akhirnya ya wis. Eleng-eleng mulane masyhur. Anak ceritane kiye-kiye malah elek meneh. Ceritane kiye-kiye malah elek niku kula ora roh kitabe. Menawa rada bodho ni menawa. Jadi Nabi Idris itu kepen roh swarga dituruti pangeran. Singkat cerita itu dhekne nyeblokno sandal mbah dom, bareng dibalekno ning donya. Gusti, barang kula ono sing karek teng swarga. Ya wis dhewe golek ineh engko nak ketemu metu. Wah ning digoleki ning swarga kan wombok dereng kepake Gusti. Ketemu ya. Ngandani saiki bareng takok, "Lah sandal wis ketemu dereng." Terus iku. Akhirnya ning swarga terus, mergo barange sing karek urung apa? Mulai gua rada bodoh nih Gusti aku. Bodoh nih sekarang ora penting. Tapi kalau yang saya baca sendiri di kitab itu melibatkan 3 malaikat tadi. Kowe dengan malaikat tukang jabut nyawa ya. Terus piye? Ya nyawaku jabut, aku ben ora rasane. Jajal tok lho yo. Jajal Coba wes barang kabudut lek Malik. Aku ben ora rokok. Yo, wes paling enak dadi kekasih pangeran. Mulane kula niku paling enak dadi kekasih pangeran. Wis ora tau salah, kekasih sing di langit bumi. Aman ae wae. Mana ke wali-wali jadab ya wah, wali-wali wis macam-macam kan wali ono tamu dipiso ya ono wong tetep parek. Paling aman ae napa? Dianggap didik. Tapi kok iku baruan rokok kabeh. Iya mesti kabeh kan kudu diliwati. Nek roh pojok iki tok lurung kabeh urung tok kono kan. Jadi malaikat Malik nyongkone kabeh ku ya ben roh kabeh diliwati. Padahal dekne ning atine engko nek liwat sesuai prosedur wa imminkum illa waridhuha kana ala rabbika hatmam maqdiya. Kabeh mesti kudu ngliwatin neraka. Bareng nduk swarga wis ketemu malaikat itu swarga. Bar malaikat Malik ngenteni. Lho kok gak metu neh? Ora ono critane swarga metu neh. Nase nek swarga ya khalidina fiha. Akhirnya malaikat itu kan sempat bantah. Lah kok syaratnya mlebu swarga ngliwatin neraka? Lho tak kok malaikat wis liwat. Ya lek sliwat wis sampe pun janjine mlaku-mlaku. Ya tapi ngono iku jenenge wis liwat. Ya wis akhirnya swarga nganti saiki. Ya bisa ditiru nggih napa? Nabi ngene iki kok mbok banding Nabi Musa kan ya ora kelas, no? Ngadepi Firaun. Bareng Firaun wis kalah Bani Israel iman tapi mbrengkele gak karuan. Ribet gak? Ribet. Antara Nabi Musa ketemu Nabi, "Kowe enak-enakan ning swarga. Aku sing ngadepi Firaun." Nah, iku mulane hadza wa qaumun fasalu id fadalu. Tentu Nabi kok Nabi Musa itu derajate sak dhuwure Nabi Idris. Wa ba'du kullin ba'du kafdalu. Malaikat sing ketua ya beda mek malaikat sing ora ketua. Kula waca nggih takrirane Mbah Mun. Hadza wa qaumun minal maturidiyah fadalu bainal fariqain al-anbiya wal malaika. Faqalu al-anbiya afdalu min ru'asail malaika ka Jibril wa Mikail. Wa ru'asaul malaika afdalu min awamil basar wa hum awliya'u. Wa haulal awliya min awamil basar afdalu min awamil malaika. Jadi kamane nih ketua mbek ketua, misalnya ketuane nabi mbek ketua malaikat, afdal ketuane nabi. Tapi ketuane malaikat ambek wong biasa wali, afdal malaika. Jadi pokoknya sesuai kelas men. Jadi misalnya wa ba'du kullin ba'dahu qad yafdulu wal makna wa ba'du kullin al anbiya wal malaika qad yafdulu ba'dahum al akhar. Faru asaul malaikati tentu afdalu min awamil malaika. Malaikat ketua kok Jibril ambek malaikat sing ora ketua ya tentu afdal sing ketua. Ya padha nabi sing berjuang tarung lawan Firaun ambek sing dolanan ning swarga ya afdal sing tarung. Paham ya? Wis pokoke ngono. Isine apa? Hadza wa qaumun fasalu itfaddalu wa ba'du kullin ba'dahu qad yafdulu. Mulane cara kula tetep paling bener mazhab ahli sunnah apa wal jamaah. Nak Quran niku qadim nggih, nak Quran niku qadim. Buktine Nabi Idris iku nggih pun belajar Quran. Dadi kabeh nabi tau belajar kitab papat termasuk belajar Quran.
Meskipun sebagian tinggal trik ngadepi malaikat Malik. Paham ya? Terus jadi Malik aku ben roh neraka. Yo jenenge kekasih pangeran. Kabeh le sing nyebrang tok kono ben roh kabeh. Nyebrang mlebu swarga. Nek swarga ayo balik jare dolan. Khalidina fiha. Tapi syaratnya mlebu swarga kudu ngliwati neraka. Wes liwat. Terus nganti saiki. Jadi semenjak peristiwa itu Idris tidak kembali lagi di